Bismillahirrahmanirrahim. Pun kula terangno kados adate ulama-ulama riyin nggih. Dados pertama jenengan iman nek Allah niku wajibil wujud. Eling-eling nggih. Awal kita iman Allah wajib napa? Wujud. Dadi fawwau maujudun qadimun napa? Bagi mukhalifun lil khalqi bil itlaqi. Dadi intine iman itu harus pada sesuatu sing wujud. Asy'. Lah wujud sing paling awal iku Allah Subhanahu wa taala. Terus liyane niku mboten wujud. Niki kula gadah cerita sithik niki kula haru tenan roh cerita niki. Ada seorang demokrat sejati. Orang yang sangat-sangat membela demokrasi itu akhirnya dia masuk Islam. Ketika masuk Islam itu alasannya sederhana. Demokrasi itu ndak sayun maujud, ndak sesuatu sing wujud. Kok tak bela-belani nganti mati ku lha opo? Sebenarnya aku nak ning akhirat iku mahwa demokrasi. Dadi dekne tobat akhire. Engko aku nak mati demi demokrasi, terus demokrasi dhewe enggak sesuatu sing wujud. Apa iso nyafaati aku? Lah ini yang kanca-kanca mahasiswa atau LSM atau siapa saja harus mulai mikir. Jadi banyak kita itu ngimani sesuatu sing sesuatu itu ndak wujud. Tapi demokrasi ku makhluke piye rupane? Nah Nabi Muhammad jelas orangnya ada, figur yang ada. Jadi bisa memperjuangkan kita nanti di akhirat. Kiai jek ono, masih ono sing darani syirik lah nek percaya kiai tetep wonge ono. Lah nek demokrasi. Sebenarnya akhirat, ya Allah, saya mati ini demi demokrasi, celukan demokrasi. Kon ngajukan apa? Syafaat. Lah makanya ngendikane ulama-ulama, kula nerangno model ulama kuno mawon. Iman niku titenane sing bener sitok, iman mbek sesuatu sing wujud. Demokrasi itu ndak wujud. Ijtima' iftirak juga tidak wujud. Jadi keliru misalnya ini kalau nate ngaji filsafat yang Islam sing alim-alim kados Ibnu Arabi kados. Kalau orang Kristen bilang Roh Kudus, Jibril atau Roh Kudus Allah itu bersemayam di Isa, gara-gara ada istima terus jadi Tuhan. Istima itu ya ada wujud. Iftirak juga ada wujud. Rungokno tenan nggih. Misalnya ini HP, ini yang saya pegang tangan kanan apa? HP. Yang saya pegang tangan kiri ini amplop, pulpen mau gampang. Amplop mari jarani dhuwit niku, mas repot teng Indonesia nih. Padahal kalau di amplop gue batas kitab. Lha nggih, amplop kula niku tulisane ku naskah. Kula nak sinau teng kitab-kitab aneh niku kula kutip teng amplop teng kitab. Mboten kados amplop Ruhin. Dadi wis ora sugih tapi amplop isine napa? Dhuwit. Nah kula isine naskah. Ya ini HP ya, di tangan kanan saya namanya apa? HP. Berarti HP maujud. Mun mikir lenan mawon, HP ini maujud. Tangan kiri kula pulpen. Pulpen ini maujud. Ketika bertemu orang menyebut ijtima'. Lalu ijtima' itu wujud enggak? Enggak kan? Ketika saya pisah namanya iftiraq. Jadi fal istima' wal iftiraq amroni nisbiyan ila wujuda li dzatihima. Jadi jenenge kumpul lebih pisah itu sesuatu yang tidak ada. Sing ana ya HP, nak nemplek jenenge kumpul, nak pisah jenenge pisah. Lah bela hak asasi manusia yang ngoten niku, nak bela wong jenenge hak asasi manusia. Nak nginjak wong jenenge nginjak hak asasi manusia. Tapi hak asasi atau demokrasi itu sesuatu yang enggak wujud. Sebenarnya bengok-bengok piye ya demokrasi, saya ini mati demi engkau. Goblok gak misalnya wong mati demi demokrasi. Lah makanya Islam itu mendorong aja sampai kowe koyo wong kafir, nyangka amale ana gunane jebule mok koyo amun-amun, mbok sangka banyu jebule ora ana. Koyo kowe nyangka demokrasi sesuatu sing sakral jebule barange ora ana. Beda bela Nabi Muhammad, bela Imam Ghazali, bela ulama-ulama, piye wae ana wujude. Paham nggih? Nek ana wujude ana kemungkinan ana komunikasi, ana saling tolong menolong. Ada wong mati demi nyari makan, sego iku ana wujude. Ya iku paling angel ning bab filsafat. Tapi manusia itu seneng ae tertipu mbek sakasaro bim biki ati yahsabu dzamanu. Nah, dadi barang ra wujud disangka wujud. Wau kados amun-amun disangka wujud jebule. Ndak wujud. Kula baleni malih iki. Kecuali begini, Anda bela demokrasi karena itu mbok anggap amal soleh yang disahkan Islam. Berarti kan bukan karena demokrasi, karena panduan Islam yang membenarkan ada di antara bentuk. Kalau berarti itu, kalau begitu kan Anda dipandu oleh apa? Islam. Misalnya ada orang kecil ditindas.
majikannya, terus kamu bela orang kecil. Wah ini atas nama demokrasi tidak boleh. Tapi di hati kamu sebetulnya bela Islam, karena Islam menyuruh menolong yang lemah. Yang menolong yang lemah dalam konteks nasional misalnya dibahasakan demokrasi itu boleh. Tapi masalahnya juga nanti mungkin Rasulullah cemburu. Dadi yo sing apik ora jare aku tapi jare demokrasi. Lha iku yo repot meneh. Nah selama ini kasusnya begitu, semua kebaikan seakan-akan sumbernya dari demokrasi, tidak dari nopo Islam. Menolong orang lemah, demokrasi. Membela kaum minoritas, demokrasi. Menegakkan keadilan. Dan aku ditakokno Kanjeng Nabi. Dadi aku ora tau mbok sebut. Resiko lagi kan? Wes saiki semenjak ngaji ini kayak milih di, milih dipandu demokrasi atau milih dipandu Kanjeng Nabi. Tenan wani. Nah, engko nang isen ngarepe wong akeh lho, masalahnya kan kurang gaul misal. Nah, mulane wong kudu mikir, adinu aklun waladina liman la kalalah. Terus sing wujud iku HP, sing wujud iku pulpen. Nak ditemplekno jenenge kumpul, nak dipisah jenenge bisa. Tapi pisah mbek kumpul barang sing ora wujud. Lah barang ra wujud saiki udah dimani orang mati demi demokrasi. Lalu demokrasi itu apa wujud? Mana ada orang tobat itu perkara ini. Nanti kalau saya di akhirat ditolong demokrasi kan tidak juga. Amalannya pun bener, iman yang kenjenengan be Allah, be Kanjeng Nabi pun bener. Mergi iman be barang sing napa wujud. Lalu kedua, kalau Anda iman fungsinya makanan atau minuman atau makhluk selain Allah, niku bener wujud, tapi wujud yang berkesudahan. Makanya disalahkan juga sama Allah. Wong barang berakhir berkesudahan kok mbok imani. Makanya namung iman be Allah Subhanahu wa taala mergo hayyum bak napa hayyum bak. Makanya Allah ngendikan wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut. Kena tawakal ya be zat sing ra iso mati. Karena kena percaya presiden mati. Percaya ya wujud tapi mati. Ya bingung barang presiden iki. Paham ya? Duit ya ilang. Wis mati sik malah sedurunge wis mati duit wis mati. Sing urip-urip kan kowe. Jadi duit pastine wis apik, tengok-tengok wis mati. Paham lah, wong kafir senengane dewa-dewa ana amal padahal hakikate kasarobi yahsabu dzamanu ma iki hebate Quran. Terus wong iku kudu mikir. Dadi yang kita bela-bela iku barang sing ora wujud. Demokratisasi itu ndak wujud. Kita harus bersambung, kita harus punya visi bersama. Sebab biasa uni-unine kowe ketok saiki kowe wis jog ngaji kula niku mukmin. Mukmin niku pokoke nek cara Allah apik wis lakoni atas nama perintah Allah. Mergo iki demi barang sing wujud. Aja geman Allah ra mbok elok-elokno, mergo berarti kowe ngimani barang sing mboten wujud. Kok saiki akhlak diarani etika, kebaikan diarani norma. Allah ora tau disebut. Kebaikan bersama, norma bersama. Saiki Allah iku wis ilang. Wah, anggere barang apik jenenge etika, barang apik jenenge norma. Ora tahu meni Allah ngajarkan ini Rasulullah. Suwe-suwe bahkan orang itu sampai bisa bayangkan tanpa agama karena merasa sudah bisa menemukan norma tanpa agama. Lalu lucunya banyak santri yang ngikut itu. Ya itu musibah. Musibah tenan niku. Iku berarti dekne imane koyo wong kafir. Kasarobi asabu dzamanu napa? Ma hatta idza jahu lam yajidu tenan ketika dibela-bela nanti di akhirat demokrasi itu ndak ada. Sing ana Allah nyalahno kowe. Sing ana malaikat mungkar nakir, malaikat malik nyalahno kowe. Nah, makanya sekarang dilatih iman itu dimulai dari sesuatu yang bener-bener wujud. Liyane iku amrun nisbiyun, nggih amrun napa? Nisbiyun to amrun i'tibariyun. Iku mau kal ijtima' wal iftira. Amun saya paham ya, terus etika, norma, demokratisasi tidak sesuatu yang wujud. Iku ahwal. Ahwal itu ora iso nulung kowe. Mulane syarat iso nulung sesuatu ini harus napa wujud. Lah setelah sama-sama wujud, sekarang makhluk itu ya wujud, tapi wujud yang bisa berkesudahan sehingga tidak bisa diimani. Paham gitu terus niki sindirane pangeran. Terus nomor kalih, uang nak wis salah iku koyok peteng sing tumpo-tumpo. Peteng tumpo-tumpo, niku ngeri manjen. Kula niku duwe cerita niki kisah nyata. Ada seorang bakul mie tenan. Nggih nate mondok ya santri, wis pokoke saleh lah, gak tau zina wong. Ya ora tau tenan. Niku cerita kula. Bener jenengan Gus, dolim itu mendorong kedzaliman. Kula ora saleh-saleh wong ning kutha iku ya melok dolim.
Jadi ketika dulu Keramat Tungkak ditutup, pertama lokalisasi terbesar di Asia Tenggara ditutup itu Keramat Tungkak dulu. Sekarang jadi Islamic Center. Dulu era Sutioso. Terus akhir-akhir ini ada Doli, era yang sekarang wali kota perempuan itu. Itu tidak yang pertama sebenarnya. Yang pertama itu dulu Keramat Tungkak nopo? Jakarta. Ketika Sutioso gubernur itu kan saya Mbak. Karena dia kenal Yusuf Qaradawi. Saya itu karena ikut kenal anaknya Yusuf Qaradawi dulu ketika terjemah Fiqh Zakat itu. Makanya Fiqh Zakat diterjemah itu yang biayai pemerintahan apa? DKI apa? Jakarta. Itu terus sekarang di Jawa Timur ditutup Doli itu. Itu lucu kejadiannya itu. Bakul mie itu janggal. Jadi karena di situ ada lokalisasi, supir taksi ya bisa nganterkan orangnya. Bakul mie ya laris mie-nya. Bakul pulsa ya lain. Padahal orang-orang ini tidak orang pesina. Sesuai dia mikir. Buang apa itu tutup mikir. Waduh pasar kuntek. Lu ke atas tuh berwajib. Lah itu lucunya, lah itu kedzaliman. Bayangkan kalau kedzaliman itu sudah jadi sistem ekonomi. Nanti buka untuk bakul warung, untuk pulsa, untuk taksi, untuk becak. Jadi ternyata yang protes ketika Doli ditutup itu tidak hanya hidung belangnya, orang-orang sekelilingnya yang nggak pernah zina juga ikut. Karena terus sepi. Paham? Lucu kan? Lucu betul. Ya lucu. Dia akhirnya mikir, astagfirullah. Lalu santri elek tenan. Kalau nanti ikut menyesal, mereka terus tokonya sepi. Lah zulumat tuh begitu. Kalau kadung zulumat pasti menarik zulumat-zulumat yang lain. Karena yang tidak ikut-ikut ya jadi ikut kan. Begitu juga sebaliknya kebaikan juga gitu. Misalnya Wali Songo tutup. Wah itu travel pariwisata juga pusing. Pebisnis Wali Songo juga pusing. Tukang parkir kawasan situ. Jadi andikan Indonesia itu pemerintahnya Wahabi, terus Wali Songo ditutup, itu yang protes juga mulai tukang parkir, bakul mie, warung dan sebagainya. Sama seperti nasibnya Doli. Artinya kebaikan yang membawa efek ekonomi, keburukan juga bawa efek. Masalahnya kalau tidak ada ulama, tidak ada yang menjelaskan, kebaikan atau keburukan ini sama-sama jalan. Nah, itu makanya ini pentingnya zakat, ya, pentingnya zakat. Andikan tidak ada zakat itu habis kita. Kula nu jandi kanca akrab kula. Kula nggih sering dikei dhuwit piyambake. Nate cerita kula, Gus kula niku tiyang Lamongan, mergawe teng Jakarta. Dadi warung kula warung Lamongan. Niku nak sing jajan mulai jam 4, jam isak niku tesih normal lah Gus. Kadang ibu-ibu ya normal. Tapi anggere mulai jam kalih dalu Gus. Wah niku jarang Gus wong normal. Wis kuwi agar husnudzon wong apik. Husnudzon piye lho Gus? Ngrayune ning ngarepku. Transaksine ning ngarepku. Meksa husnudzon ku ora iso. Dene santri. Lah dhuwit niku ya tak go mesli adik kula sing mondok. Iku hukume piye, Gus? Dadi jam 4 normal, tapi anggar jam 2 ke atas gak normal. Ya tak guyoni. Ya nek kowe pancen santri tenan jam 2 tutup. Wah, pas rawe, Gus. Repot. Dadi tapi kayak aja sok suci dhewe. Padha ae di semua bisnis gitu. Nanti misalnya kowe ra di warung, tapi supplier berasnya Ruhin. Mustafa supplier rotine padha ae tetep. Mulane yang disesali ulama modern, kenapa ulama dulu mencontohkan i'anah alal maksiat, contohnya kok adol pedang ning begal. Paham nggih? Padha ae adol pulsa ning hidung belang dienggo selingkuh. Nggih mboten? Mulane ana ulama modern kritik, ulama dhisik piye to nyontokno nulung wong dolim kok amen adol pedang. Lah masih wong dolim nek ora mbok adoli sego lemes ya ora iso munggah padha wae to. Berarti sing dosa ya adol sego, adol pulsa. Ya padha, adol alat bangunan padha. Wong terus do mojok ning gubuk lek. Padha wae kabeh nak donya ku padha wae kabeh. Lah iya mulane iki kan cerita wong fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu bimanita. Mulane wajib zakat karena kita itu tidak pernah mungkin kita tidak pernah maksiat langsung, tapi efek dari perilaku kita, sistem kita. Kulo nu duwe santri supir bis. Niku riyen sering ditulisi semoga sampai ke tempat tujuan. Tak kon nyoplok aja dosa tulisan iki. Iku nak sing separuh bis iku ape maling utawa ape ning gone prostitusi. Apa meneh donga semoga kabul kajate. Ala repot. Wis ora usah ngono. Kowe nak pancen niat ndongakno ngene semoga yang baik kesampaian. Ape. Atek sok suci semoga kabul apa?
Berarti sing maling ya kabul kajate, sing kepengin tempat maksiat. Kabul kajate. Lha iku pangeran. Dadi zulumat itu ada. Makanya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani sing kondange Sultanul Auliya. Kula berkali-kali fatwa tengene majlisul ilmi. Syekh Abdul Qadir yang alimnya begitu terkenal ketua wali mawon bingung ngadepi fenomena itu. Sampai beliau punya fatwa masyhur tuh. Kula apal takbir itu. Kula nganti sakniki jek apal. Fal halal halalu hukmin la halalu ainin. Mergo nak ain ora iso halal 100%. Sampai beliau berani bertahu ain ora iso halal 100%. Fal halal halalu hukmin la halalu ainin. Kula masih ingat betul takbirnya beliau di kitab Al-Hunyah li Thalibi Thariqil Haqq. Itu satu-satunya kitab beliau paling populer. Saya punya banyak kitab beliau tapi paling dipakai ulama seluruh dunia gini ku. Al-Hunyah li Thalibi Thariqil Haqq. Fal halal halalu hukmin la halalu ainin. Yang namanya halal itu hanya hukumnya indallah, tapi ainnya ndak akan halal. Lah kok halal piye? Misale kita dadi supir. Supir, ya sono wong dagang kan ya. Bayar normal, ape adol pecel ning Bringharjo normal. Engko wong sing ape riba, ape ngantor ning lembaga riba dosa. Sing ape ngantor ning nggon prostitusi dosa. Sing ape ngantor ning mangkal copetane dosa. Tapi karena kita nyupir pokoknya anggaran sing bayar ya berangkat. Lah itu fal halal halalu hukmin. Kita nerima uang itu halal karena secara hukum. Tapi kalau ain dong copet misalnya bayar kue nganggo uang hasil copet. Tuku pulsa dari uang hasil copet. Lah sing adol pulsa santri go salam tempel mbek kiai ini ayo. Ndak usah munafik. Ini kalau ainnya ndak bisa tetap. Bisa ayo. Sakit mboten? Ndak bisa. Kalau ainnya pasti bulet men. Warung ya padha. Wong soleh marung mangan nggo kekuatan salat. Nak wong dolim roken guyu kan paham lah. Dia cerdas keterangan ngono cerdas, cepet paham deh.